Guwapo nga 2.5. Pikon nga pula guys. Guwapo kay gitsura oh. Guwapo kayo nga 1.5. Kanawayon nga green leg. Stag ni siya, stag. White choco. Gulang kayo, pila ni boss? 3.5. Puting dunggan nga 3.5. Ako yan. 7K ang price, binabay nga guwapo. Pila ka tuig boss? Running 3 years. Running tulo ka tuig. Salamat. Boss, pula ni mo, pila baligyan ni boss? 4. 4K ang price. Oh. Pila ka tuig na ni, guwapo gitsura. Running 4 years. Running 4 years. Guwapo gitsura yung manok. Salamat. Boss, pila baligyan ni pula ni mo? 2K lang guys. Bullstag. Salamat. Boss, pila yung price ano? 3K. Labong na, imong gamay ba? Mga pila ka tuig na ni, mga Unsi pa kabuhan. 11 ka bulan. Ada kuha na yan ay. Salamat boss. Boss, pila ni buyugo ni mo boss? 2K. Stag na 2K. Guwapo itsura. Big size ya, big size. Salamat boss. 7K ang price ano eh. Guwapo barogo. Kanawayon nga gulang. Pila ning buyugo ni mo bay? Pila baligyan mo? Der, plene. Toki lang, toki. Toki. Pila ning latom ni mo bigo? 5. 5K. 5K ang price. Pila ka tuig ni mga 23 ka bulan. Guwapo ngayon. Kasi bloodline na ni kaning Hatch. Gilmore Hatch. 5K ang price. Blue legs. Guwapo. Salamat po siya. Pila ning manok ni mo busing? 2.5. Pila ka tuig na ni mga running 1 year. Salamat boss. Dito gawas. Gulang kayo nga bulik. Pila ning bulik boss? Tapabandri ko dua. 5K. Boss, pila baligyan ning pula nimo? 2.5. Pila ka bulan? 18 ka bulan. Salamat pag, salamat. 3K. Bullstag. Salamat boss. Pila ning banugon boss? 1.5 lang, 1.5. Pila ka bulan eh, pila ka bulan? Wari to ikapin. Tuig kape pa. Salamat mo siya. Bolik. Milotso. Stag pa ni siya. Salamat mo, salamat. Kalpapara ni. Pila palit mo ni? 5,000. 5K. Mga pila ka tuig na ni, mga 11 months pa ni. 11 months. Salamat po, salamat. Boss, pila baligyan yung manok mo? 3K. 3K ang price ni, 3K. Bullstag. Salamat. Guwapo po mga talisayo, no? 2K lang, 2K. Guwapo barang. Stag nga pikom 2K. Kilo leg. Guwapo barog. Salamat idol. Kabilyara. Bullstag, pila ni boss? 3K. Blue legs. Guwapo itsura. Salamat po, salamat. Guwapo kay kurma 2.5. Stag. Guwapo kay parmon. Guwapo itsura. Tay, pila ni puti ni mo tay? 12 2.5. Mga pila ka tuig tay? Nag-11 pa kapin. 11 ka bulan pa.
2,000. Mga pila ka tuig, boss? Hapit na 2 ka tuig. Lamat. Bart, pila ning bulik nimo, Bart? 2.5. Bullstag na 2.5. Guwapo. Lamat, Bart. Boss, pila ning bulik nimo? 2.5. Guwapo nga 2.5. Stag. Bart, kani puti nimo pila ni? 2.5 gyapon. Big size. Bullstag gyapon. Wins white. Tay, pila ning buyugo nimo tay? Pila baligya? 4,000. Porki. Pila ka tuig tay? 14. 14 months pa. Salamat tay. Boss, pila ning tapayan mo? 5. Ha? 1.5 lang, 1.5. Stag nga 1.5. Kani usa ka bulik, Part, pila? 2,000. Wapo gitsura. Stag ni siya, stag. Bart, bulik, pila? 1.7. Mill City. Bullstag. Salamat, boss, salamat.